Caddu, tenia passèntzia, nde lezimus una de ònnia autore, non prus de una. E tando sos autores podent comintzare a si dda seberare, chie nd'at mandadu duas, calicunu nd'at mandadu tres, si seberet sa chi cheret lèzere. Nois comintzamus, cando s'autore est assente dda lezet su lezidore chi che tenimus, Liborio Vacca. Comintzamus no che nd'at? Si renessies a non tzapare una girafa ca s'agatan menzus fortzis cando dda lezen, si no deven poderare su libru sende lezinde e si no dda lezies sende setzios eh Tore si nono si setzin est malu gai totu però nos arranzamus a mala 'oza tando comintzamus de un'autore chi mi paret chi siat assente chi est Antoni Innatziu Garau de Villaurbana Nd'at mandau duas o tres, mi paret chi che nd'at ca duas arrepentinas retrogadas e unu sonetto, Liborio como in parte de Antoni Innatziu Garau chi est assente, nd'at a lezer una, mi paret ca lezet su sonetto, beru? Aspetta, Salvatore, tene passenzia, cando arribamos, dai. Bos mutimus nois, bos mutimus nois. Como lezimus sa 'e Antoni Natziu Garau. Trinta. Trinta. Est unu sonetto sa oda a innui totu eus a lompi in contu de su progressu, de s'intelligèntzia artifitziali e de su metaversu, custu est su tìtulu. Su tìtulu prolungat sa poesia, giustu. Su mundu a diis de oi parit diversu, istrambu, ca no est prus naturali. Si bastit a pensai a su metaversu innui si furriat totu a virtuali. Aciungiu calicun'ateru versu po custa intelligèntzia artifitziali chi fueddat de totu s'universu a su cerbeddu umanu est aguali. Cale est sa punna de custu progressu de sa tecnologia e de s'iscièntzia chi a Deus si 'olit fai assimbillai? Intrendi de is segretus in possessu, in bonu o in malu s'esperièntzia ammostat chi si podit imperai. Ndi 'oleus chistionai? Sa fùndida 'e genia nucleari in bonu si donat energia, in malu po si 'ociri pari pari, speraus de no connosci chi est serbia. De su mundu in arriscu est s'armonia Po cussu seus bivendi in timoria. Antoni Innatziu Garau, a innui aus a lompi. Torramus gràtzias a Liborio e bi cheret, e andat prus bene a lèzere istantarios cun cuddu. Si dd'esseret tzapada sa girafa no si tzapat, tenimus passèntzia. E como mutimos a Angelo Maria Ardu, unu poeta de Flussio, chi at mandadu duas òperas e lezet sa poesia Caddos a sa pàzina trintanoe, est una poesia in batorinas. Prego Angelo Ardu. Saludu a totu, bos saludo cun piaghere mannu, est unu piaghere semper a torrare a inoghe. Non so certu in sa mezus cunditzione de salude ma a Sedilo non poto non cheria mancare. Bos leggio custa poesia Caddos. No no no. Inoghe caddos già nde connoschides ca già che nd'at. Custos sun ateros caddos, un'ateru meta atera metafora. Unu caddu apo tentu in pitzinnia chi babbu e mama m'aian donadu, pius de duas boltas istrampadu mi nd'at ca pagu bene lu curria. Un'aterunu fut in giovania chi mi pariat unu caddu aladu, Setziat pilu nudu e inseddadu de cantu bene domadu l'aia. Lu curria lizeri notte e die in aldias pestosas chentza contu, bastiat unu frusciu e nde fut prontu. Fintzas in muttas de abba o de nie. Caddu chi mai cheria lassare pro cantu bene l'aia sa manu, ma m'est mancadu a pustis su 'eranu e devidu apo caddu cambiare. In s'andare 'e su tempus chentza pasos, segundu a sas fainas e caminos, Tentu nd'apo de bonos e runzinos, a boltas rassos, a boltas ramasos. Iscusate un'appena. Caddos biancos, baggios ch'in vida an tiradu su carru tzerriosu, in muttas de apretos e de gosu l'an s'istrada cumintzada e finida. Oe in domo non mi mancat nudda e fortunadu mi poto contare. Ma solu a caddu 'etzu poto andare, de cuddu aladu non s'agatat tudda. Dogni tantu la tenzo in bramosia de la fagher un'aldia a s'antiga e bisto in pensamentu friga friga, tando l'inseddo cun sa fantasia. Custu tempus sos pilos mi ch'at tusu, s'eternu curressou non trattenzo, e cuddu caddu pius non lu tenzo, mancu un'iscuta mi che sezes susu. Gràtzias. Gràtzias Angelo Mariardu. E mutimos a Lina Nieddu de Silanos e intantu nos iscusamus cun issa e cun bisàteros ca po unu disguidu sa poesia chi at mandau no est in sa publicatzione, podet capitare, nos dispiaghet e nos dispiaghiat però prus si no ch'esseret bistada custa signora ca eo devo narrer, a su mancus po s'esperientzia mia, Non m'est mai capitau, in nessunu cuncursu de poesia, de agatare una poesia sarda de sa setzione Poesia sarda rimada iscrita de una fèmina. No isco Liborio, Sandro Biccai, Riano Cau, però sas poesias mandadas de sas fèminas fun semper poesias in versu isortu o versu liberu. Nos faghet piaghere, custa signora at iscritu una deghina glossa, si non m'ammento male. Prego. Grazie, bonasera a totus. No, non b'at bisonzu. Sa limba. Deghina glossa. In ube est sa sardidade, si su sardu non l'ischides, in sa lughe no bidides, sardos sa limba impreade. Sa limba sarda dechida, sa favella de sos mannos, espressat tristos afannos e su lugore 'e sa vida. Prenda est, arte nodida, contat de s'antiga edade, contat sa modernidade. Ma cando no b'at favella in sa limba nostra bella, inube est sa sardidade? No bastat chi 'entulemas sa bandela de sos moros, de sa terra in bator oros, si sos atopos e temas, arrejonos e teoremas in limba istranza frunides. Gai in s'errore sighides. Bastante no est s'orgogliu, no bastat a fagher rogliu si su sardu non l'ischides. Benide, chi bos aberzo unu mundu ispantosu e undas cardas de gosu chi sinnen su coro cherzo. A bois como asseberzo chi finta petzi faghides, ma sa limba non sentides, bos l'azis ismentigada, in coro l'azis cuada, in sa lughe no bidides. No bidides sa bellesa ch'est cuada in custu mundu, azis cuss'istiga in fundu, non bistedas in mudesa, no epedas sa pretesa d'esser sardos a metade, imparade e faeddade sa limba chi azis sutu, sa chi dat su durche frutu, sardos sa limba impreade. Cumplimentos, una deghina glossa bene posta e bene lezia puru. Est una poesia, no est inedita, est bistada presentada e premiada in ue? Custa poesia est bistada presentada e at binchidu su primu premiu in Alà dei Sardi e como s'annu passadu a fine annu in unu cuncursu de poesia chi si nariat Damos boghe a sa limba sarda. Complimenti a Lina Nieddu. Andamos adananti. Andamos adananti e lezimos sa poesia de un'atera femina chi no est presente, est Maria Oppo, chi nd'at mandadu duas, seberamos. Sa poesia chi tenet a tìtulu Diletta e dda lezet Liborio. Tando est una poesia chistiona de unu male, comente una mama chi est urrende, chi est urrende de s'Alzheimer. Ah, si est arribbada! Inube? Io che mi ero già preparato su questa diletta. Faccia lei, prego. Legge lui Diletta e lei legge l'altra. Fate un duetto. Ok, qui stai qui. E sulla La memoria è un gatto randagio. La mia sempre più di rado si fa viva. Cammina in equilibrio sui detriti di colui che sono stato prima di ferirmi, cattiva, non dà tregua. Combatte una trincea per volta, sempre ad armi dispari, più forti delle mie. Dottoressa, io la vedo, con la penna in mano, prego, annoti, sono Marco, ho quattro figli, tre nipoti. La più piccola Diletta, sa come la figlia di Rossella in via col vento. Lei è polvere d'argento che decora il palco sopra il quale andrà in scena questo mio ultimo atto. La memoria è un gatto randagio. Giovedì è il mio compleanno, lo festeggio andando al mare. Renato, eh, dei miei figli, è il professore, o forse un altro, non ricordo quale. Le carte rosse e nere, fiori e quadri. Solo, ade- solo adesso vedo bene quell'estraneo nello specchio, sa, l'ho sempre avuto sotto gli occhi. Io sono Marco, ho quattro figli, ho quattro figli, tre nipoti. La più piccola Diletta, con affetto mi distoglie dalle cose che mi sto perdendo, dallo sguardo di mia moglie, che se passa troppo tempo non ricordo più il colore, non ricordo più i colori, tranne il nero. Il nero cola dai contorni verso il centro, si fa cielo e copre tutto. Tommaso, mio fratello, aveva un gatto piccolo così. Sì, sì, prende il mio ombrello, ma le pare può tenerlo quanto vuole. Le chiedo scusa. È imbarazzante, potrebbe ricordarmi chi è? C'è il suo nome scritto qui da qualche parte. No, perché le spiego, io ho parole scritte ovunque in questa casa, non da me, la mia Macondo personale. Tutto intorno piove cenere a sbiadire un orizzonte liminare già di suo. Io sono il nonno di Diletta, tutto il resto l'ho lasciato andare nella nebbia. La memoria è un gatto randagio, la mia latita tra i vicoli di una città rifugio, serena come un'onda di libeccio che si porta via tutto, ma quel nome no. Quel nome com'è? Quel nome lo porto per sempre. Diletta, Diletta. Nel dirlo la lingua scatta tre volte, fornisce lo slancio per farmi tuffare. Non provo vertigine adesso che sono alla fine. Eppure, eppure se il mio desiderio contasse qualcosa, vorrei rinascere gatto stavolta, saltare più in alto, ottenere il permesso di non ricordare. Lasciatemi là, per favore, a godere il paesaggio in pace. Scusate, io devo essere domani mattina a Cagliari a lavorare, quindi se, se posso farei l'altro. Pagina 48. Noi bruge, noi streghe, non riusciamo più a ridere. Se non su specchi a coltivarci rughe e livide struccarci dai millenni. Noi bruge, noi streghe, non riusciamo più a ridere. Lo sappiamo che un giorno rideremo, solo non oggi, no. Rideremo in altri giorni in cui vedremo i nostri nomi incisi in bella mostra sui portoni delle stanze più grandi, dei castelli più alti, i nostri nomi già da tempo maledetti, comente sos lumenes de bruge, de luge ammajadora, chi cust'atru discursu no dd'ischint narrare, non li sanno pronunciare i nostri nomi, forse neanche li conoscono, ma non per questo tacciono. Oh, non tacciono, non tacciono mai. Ma io vi prometto che anche noi non taceremo mai al ricordo di quei pianti, al paradosso di privarci delle cose, come i viaggi da solo, far tardi la notte, la notte, vorrebbero privarci della notte, la stessa che nacque per essere nostra ancora. Sentite, Soave ci invita ad essere in vita ciò che da sempre l'usanza ci vieta e si chiede come di notte si possa dormire di fronte a una folla gentile che chiede la gola di chi ancora dice che la colpa è nostra, che siamo solo finte streghe con le gonne troppo corte e chiede la gola del reporter che spiattella il conto in banca di quel verme che ha ammazzato la sorella o la compagna e chiede la gola di algoritmo che, che scrolla alle spalle a minaccia di stupro per poi mettere il veto sulla nostra pelle. Sì, per vestirla di giudizio marcescente, farcela sentire sempre fatua, imbarazzante e sconcia. E sapeste quante volte questa pelle, che tante volte mi ha tenuta al sicuro e tante volte mi ha tenuta intatta, mio malgrado l'ho trovata rivoltante e lì l'ho odiata. L'ho odiata. Per questo vorrei farvi la promessa che vorrei mi fosse stata fatta, una promessa di giustizia forsennata, che forse verrà e sarà grandiosa e sarà allora che noi Bruges avremo vinto, perché loro dicono chiedete tanto, ma la verità è che noi chiediamo solo tutto. Grazie. Complimenti, bravissima anche e soprattutto nella recitazione. Pino Piras, a cosias? No, no. Pino Piras at iscritu duas poesias, comente semus faende po totus nde lezemus una, però provamus a lezer custu sonetto. Chi tenet a tìtulu Fortuna, tribagliu, riposu. Semper naran sos pius mandrones chi sentza tribagliu faghes vida fea, prus acanta t'intendes a sa chea in depressione andas e isbariones. Non mi paret chi siat propriu gai, esattamente antzis a su contrariu, No faghes in conca s'inventariu e bives a longu pius betzu 'e babbai. Frimmu totu no faghet certu bene, su troppu narian istruppiat donzi cosa, sa vida ecuilibrada la rendet gioiosa e calma nervios, figadu e isprene. E menzus puru chena assustu e maladia, meda fortuna deves giughere iffattu, si de s'imbidia che nd'essis intattu, onnia penitenzia la bies prestu finia. Su segretu po pagos los podes contare, resurtan in su pagu a si cuntentare. S'aplausu est po Pino Piras. Andat menzus ca no devies istare poderande su microfonu e su e su libreddu, bos diat dever andare menzus gosi. Como ch'at un'atera poesia chi est unu sonetto de un'ateru paesanu nostru, Franco Soggiu, assente, dda lezet Liborio, su sonetto tenet a titulu Frùmene Mannu e dd'agatais in sa pazina barantachimbe. Frùmene Mannu. Fundas de Buddusò 'e sos campiles, lèbiu, selenu in sa custera colas, ifrijas sa Barbagia e ti ch'imbolas intra bentos profundos e rochiles, ti frimas a mirare campaniles, nuraghes, binzas, arbures e iscolas, Pustis passas in birdes arzolas pro abbare gamas de 101 cuiles. T'atobian craros rios dae Gennargentu, sos frores friscos ispraghene su fragu cando sa diga ti cortat in lagu. Luego saludas, ca depes andare cara a sa foghe po imperriare in mare sas sarbas undas movias dae su 'entu. Bene meda. Como mutimos a Sandro Biccai de Sindia, un'ateru amigu chi 'enit semper po custa ocasione e at mandau una un'atera deghina glossa chi tenet a titulu Gioga Gioga, dd'agatais a pazina barantases, ma m'ammento male Sandro o est bistada premiada segunda in su cuncursu chi at binchiu sa Lina Nieddu? Giai gai. Saludu a totu e gràtzias de s'invitu. Gioga gioga. Gioga gioga tene tene che piseddu mi so ancora. Mancari passada s'ora si a como pagu bene. Sos cumpagnos giaman a mie iscanzende dogni abittu, si at caldu, fetat frittu, brotet abba o bettet nie, totu paris rie rie runderis seros intreos, abbratzende sos recreos de sa nostra pitzinnia, cant'est bella s'allegria, gioga gioga tene tene. E perunu pensamentu s'assebertat fastizosu e su tempus de su gosu sun sas oras de s'apentu, bestin pannos de cuntentu sas andadas in carrela, a denanti sa bandela sos cadderis totu in fatu, briga briga cane battu che piseddu mi so ancora. A su pê isten sas mammas in sas domos acheradas, a sos fizos dan ogiadas chi lughizan che fiammas, ma prosighin cun sas trammas de sas cursas nessa appena. Ite importat de sa chena cando est innida sa gana? Ite contat sa mattana mancari passada s'ora? Agabbadu est cussu giogu, dogni cosa a tempus sou, O addurat in costou solu istiga e disaogu, o s'agattat calchi logu ue curren fin'a mannos, cos'ispantu a chent'annos gioga gioga chena dolu, però creo bisu solu si a como pagu bene. Grazie. Torramus gràtzias a Sandro Biccai. Peppinu Rosa, dd'apo 'isu, Peppì, nd'at mandadu paritzas, seberadinde una, sa chi cheres tue, e acosias a dda lezere. Sa chi cheres, tue leze sa chi cheres, narami su titulu gasi issos podent sighire. Su sonetto, su lebiu. In ue sezis a sa pàzina barantasete. Bos torro a saludare comente donz'annu, andat bene. In ue sezis? Cuddos cuntzetos, versos e rimas chi a conca mi 'enizis deretu, chi semper mi mustraizis istimas, fintzas sende drommidu in su letu. Como che ponzo sa mente in apretu de Santu Padre che parzo in sas chimas, sas cordas de sa conca paren frimas, non benit una rima po diletu. Pinna e paperi in manos pisco, Chirco su putzu de sa fantasia non resesso a agattare su filu. So solu consumande su pabilu chirchende de fagher poesia chi su chi apo iscrittu mancu l'isco. Gràtzias a Peppinu, un'àteru poeta chi at mandadu duas òperas ma est assente est Andria Meleddu de Sòrgono. Una de custas duas como mutimos a dda lèzere a Eliano Cau, chi poi nd'at a lèzere, nd'at a lèzere una de sas suas puru. Cale as seberadu, Elia? Revesa, pàgina chimbantotto. Revesa, pàgina chimbantotto. Eliano. Chissà chi mi 'essit bene a dda legie e mi m'at a perdonai Andria. In s'oru de su riu Iseto in oriolu un'afrantzu metzanu 'e sa revesa, mancari regadiu, frunidu de retzolu, iseto su consolu in. tenet, no est andande. Toreddu inue est? Toreddu, no fiat Toreddu Billelle, como s'intendet torra a provare, Lia. L'arrimamus inoghe. In s'oru de su riu m'iseto in oriolu un'afranzu metzanu 'e sa revesa, mancari regadiu, frunidu de retzolu, iseto su consolu in sa mudesa. M'at nadu, b'apas fide s'isetas miradore, at a colare mortu cuddu pegus pro tudare su side, s'orrorosu istriore, su malvadu livore ch'est in tegus. Ma mi torran antigos, ispensados, in durches molinadas sos disizos, a pagu a pagu s'umidan sos chizos e si sanan sos pensos margulados. Miro cuss'abba, ch'est s'anima mia, un'ispiju s'allughet a disora, bido sa neghe, cudda traitora, sa chi mancu b'essera mi creia. Paret s'ammutadora in notte 'e luna e de l'aer in benas non m'avveso. Est umbra disconnota ma la peso che tribulada fiza 'e disfortuna. S'isettu l'apo in ojos, m'indurcat s'arrennegu e nudda mi l'abbrandat in apetus, pustis chi milli abbojos in chirca de assussegu m'at mustradu dennegu de repetus. Isto iscurtande su muer continu e su currer sa vida e tempus furat, totu bi trazat e nudda m'addurat, ma si tudan sos chertos ch'apo in sinu. Torramus gràtzias a Eliano e a Andria Meleddu, mancari non siat potziu 'ennere. Juanni Battista Pese de Sedilo, Miradore, ch'est? No ch'est, nd'at iscritu paritzas, bi lezimus custa, s'ammentu de Natalino Putzolu. A sa pàzina chimbantaduos A sa pàzina chimbantaduos Juanni Battista Pese dèdicat una poesia a Natalinu Putzolu. S'ammentu de s'amigu Natalinu Putzolu Cun istima t'ammento Natalinu cando infante zoghimis umpare tempos miseros degnos de ammentare Como dae subra s'Olimpu divinu su cunfortu no lis fetas mancare sos ch'in vida as tentu a vicinu. Che istella lis sias sempre de amparu, perdo un'amigu e collega caru a su cumandu eternu trasferidu, s'ordine est de Cristos arrivadu. Pro sa meta finale ses partidu, oe sa benemerita as lassadu, ses de sa morte istadu bramidu, In s'altu chelu sias premiadu, Virgo Fidelis e totu sos santos ti rendan lodes cun divinos cantos. Gratzias a Zuanni Battista Miradore. E andamos adananti. E mutimos a Toreddu Carta Billelle, su frade 'e su presidente. Chi nos lezet una poesia chi agatais a sa pàzina chimbantabator, faghet bene a bennere Sandro Nieddu puru ca sunt una una Toreddu mandat una lìtera a Sandro Nieddu e Sandro bi rispondet. Sa 'e Toreddu si narat po su votu regionale e sa 'e Sandro Nieddu chi est sa risposta a su cossizu 'e compare. Pàzinas chimbantabator e chimbantachimbe. Comintzamus cun Toreddu. Po su votu regionale. Compare, tenzo in sinu abolottu ca como mi tocat a votare, ma no isco a chie dare su votu, unu cossizu mi ddu podias dare? Ma bos averto de non ch'essire a trotu, pensade bene ite cossizare. Unu ebbia de custos tenzo a notu, sos àteros no isco ite pensare. Si so indetzisu de votare a Truzzu, ite apo a narrer de Renato Soru, non mi faghet ispantu mancu Todde. Lughia Chessa ja mi paret modde, ancora non si bidet su quintu moru, ma no bi nd'at mancunu manimutzu. Faghe a biri un'aplausu ca magari chi siat mannittu est esordinde custos annos. E como sa risposta de Sandro Nieddu chi a titulu tenet tenet sa risposta a compare, pazina chimbantachimbe mi paret. Cando si tratat de sa libertade, comente faghet su babbu cun su fizu, dovere est a compare unu consizu, a prus chi m'est amigu m'est che frade. Unu consizu chi ddi potzo jare, de ponnere atentzione a dresta e a manca, sos politicos si b'at ite buscare, Sun lestros a betare sa farranca. Una narat chi est meda cumpetente, un'àteru si faghet campione, s'àteru tenet sa madrina in continente. Una cosa bos narzo atentzione, ca mi est indigestu urtimamente a papare a mediu su melone. Va bene, ogni riferimento è una casualità. Che nd'at medas de melones, ma anca est ratza de custa zona puru, eh. Est ratza de custa zona. Andamus a dananti cun d'un'ateru autore sedilesu, Lichittu, Lichittu chi 'enit a lezere sa poesia chi at mandau, chi tenet a titulu Prefàtzios sedilesos e dd'agatais a sa pàzina chimbantases. Tando penso Maria Oppo ch'est andada peroe Ca in una cosa in totu a Sardigna si nana puru in continente poetry slam, isunis isfidas tipu sa semus faende innoe però cada autore si lezat sa poesia sua. Tando Maria Oppo at bintu, namos, sa finale regionale in Casteddu e at partecipau a una finale Natzionale in Rimini, duncas tenivamus innoe una piloca, mi pariat zovanedda, chi partecipat a atobios goi, però carchi die at a tocare a si cunfrontare, poite no est chi non nde ant atobios goi, ma los ant prus zovanos, prus canaglia, mancari a livellu metricu no an a essere, però l'intenden meda e b'est custa isfida, si so puru in Sedilo penso chi l'apan fata, eh, l'ant fata in Atzara, in medas biddas la faghen. E carchi die at a tocare a si cunfrontare poite a bortas abarran duos mundos istacados, deo un'annu avio partecipadu de ispetadore a un'isfida tra duos 'antadores campidanesos e duos chi aian freestyle rap. Bos nai fut istetiu un'atobiu in ue totas duas avian apretzau s'inventiva de sos ateros, duos antzianos chi ormai furin paissimos 'antadores campidanesos. Duncas como custa Maria iat atzetau puru de partecipare, namu, est istetia insomma una cosa bella. Però carchi die, repito, tocat a atobiare custos duos mundos Chi sun unu pagu istacados, ma fortzis est meda prus vitale s'àteru, e prus bivu. Deo so andadu una pariga 'e bortas e b'est canaglia, poite inoghe namos semper, como non lu potzo prus narrer, ma prima nabo, su prus zovanu so deo, como carcunu fortzis b'est prus zovanu inoghe. Ma a dd'ischis ca cando dd'ant fatu in bidda custu custa manifestatzione, c'aiat unu muntone 'e zente, eo at binchiu issa, eo no che fui ca no che podio essere, ma at partecipau zente meda, che fut Sandro puru, Angelo Maria Ardu at finas partecipau, Basili Carta, b'aiat unu muntone 'e zente. Prego, Lichittu. Beh, inoghe faeddamus de prefatzios, custa est una poesia chi fut tropu longa e Basili m'at nau a dd'incurtzai unu pagu e tando nd'apo fatu solu una barantina 'e versos. S'intendet? Tando, prefatzios sedilesos. Su pius importante est Deus Areste e poi Zesu Cristu incravau, Lutziferru s'anghelu cundennau e Salomone su prus sabiu chi ch'est. Noè in su dilùviu navigante e Mosè su mare ruju at divisu. L'at avolotadu mastru Pilisu e sa commedia iscritu signor Dante. Che su puddu, puddatzu cun puddittu, chi iscracaglian allergos in puddaju, no crian in arbile e mancu in maju, in tempus de caentu e ne de frittu. Famosu po sas troddias Bombardieri, tantas isfidas fatas cun Pisittu, Mastru de iscopone fit Traghittu e a ispassu fit sempre Bituleri. Est de pagos faeddos muduleu, de bona vista est miradore, mastru 'e linna Battista Sennore e in sos protzessos crican a Curreu. De cursa chilometro est campione, cun s'asta brincat artu brinchillittu, pius in bassu abbarrat bassittu, pius atesu la filat Piscione. Cagone e cagarolu an difetu e imbidiados sun de s'apedrau. Su chi curat sas dentes est mantzau e zighizaga no andat deretu. Si faghimos cuncursu de bellesa, pretendente tenimos a su bellu, bi sun puru sos bellos cun gravellu, chissai chie la 'inchet sa contesa. Cantu unu 'oe mandigat labiolu, solu sa trobia li ponet fatu. Sas manos si nde samunat Pilatu po esser de Cristos su cossolu. E custa est po Asili. T'est costada Asili cuss'essida cun zuccotto e bianca suttana, beneittu a sa zente paesana, como ses paba po totu sa vida. Comunque Lichittu si nat Salvatore Porcu e s'est frimmau cun su prefatziu, maloza, no podiat fagher de ateru modu. Un'àtera poesia de unu sedilesu chi bivet in continente, chi bivet in Torino, Antoni Puddu. Pàzina chimbantanoe, tìtulu Sa màscara, est unu soneto. Sa màscara est una fàcia finta, usada po iscopu rituale, bianca, niedda e finas tinta in su teatru de vida sociale. De s'ego de ognunu est ispinta a nàrrere in manera reale sas cosas fartzas cun allegra grinta, travestia chi paret naturale. Sa màscara no est solu in su visu, a bortas dda giughimus in su core, si tenimus tristuras de cuare. Cantas caras allergas amus bisu cuande po finta ogni dolore, cumediande po no ddu mustrare, de sas mascaras no ti deves fidare, mancu de cussas de carrasegare. Unu saludu a Antoni Puddu e unu ringratziamentu. Basili Basili at iscritu una poesia chi tenet a tìtulu Sa moda, però a parte custa chi at iscritu issu est muntovau nessi in àteras duas. E in àteras duas est muntovau. Una dd'at muntovau Lichitu como e finas in un'àtera s'est muntovau. Salude, a bos rèndere a Lichitu ja bi dda do. Est zai pronta, però como non. Sa moda, sa moda, sa moda si leziat a ùrtimu, eo dda lezo como. Si che colat su test In custu Far West, frade caru, za bi pensamus nois, po su primu e su pois, po s'amparu. Su tema che ddu còpias, non bi faddas sas dòpias, non t'atrudas a s'ora 'e s'interrogu, za serramus un'ogu sena dudas. E in prus de su postu ti jamus un'acostu popolare, ch'essis dae sos males, nemmancu cambiales de pagare, No pagas pensione, poi sa pensione po s'etzesa, sarditza, pane e casu, sa bombola 'e su gasu cun s'ispesa, sas ferias pagadas, sas bulletas de badas de sa lughe. Tue isghitis totu a s'ora de su votu cun sa rughe. Su postu, sena duda assigurau, bastat chi sias de bona presèntzia e totu sena trucos ne ingannos, populu, presidente comitau, po torrare a festare a medas annos, bos saludo e bona permanèntzia. E che dd'est serrada comente sas modas antigas, gràtzias a Basili. Poi bi nd'at un'àtera a beru chi ti muntovat, eh. Torramus a mutire a Eliano Cau, chi nd'at mandau duas, cale sèberas Eliano? In su bene isperosa, in su bene isperosa, pàzina sessantunu. Apu sceberau custa ca m'at atiu fortuna in su Peppinu Mereu de Tonara chi dd'apu 'intu e duncas est una poesia chi dda sentiu prus de sas àteras. A pitzinna minore In annos de primore m'at tintu su destinu de corrutu, frore mortu e beutu, agatada mi soe orfana die 'e oe sena babbu. De su gosu s'acabbu an bidu custos ojos annegados in rios de dorojos e de lagrimas crudas, che sas animas nudas m'at curtu un'unda mala a sa carena annanghende a sa dolima prus pena. Su tempus sena amparu no m'accansat imbaru, peri ca so naschida in poveresa. Mancu pane in sa mesa mi lughet oe in die, già chi frita che nie est custa domo. Si in sa letera dromo miserinu est s'ammantu. Ne sa boghe unu cantu pesat in sos beranos, ispiga briva 'e ranos tremulo a donzi muilu de bentu dae cando faltadu mi est s'alentu. Eppuru sa pelea giuat a bider nea mescamente pro chie est patidore e ganosu 'e lugore, gasie fatto deo cando s'ardile impreo disizosa in su bene isperosa, prite non penso a mie ma penso prus a chie est unu frade solu iscravu 'e s'oriolu malesigu crudele de sa vida s'ora timende de sa dispedida. Gràtzias a Eliano e custa lèzida de poesias che dda serrat un'autore sedilesu, Zuseppe Frau, che dda serrat cun d'unu ringratziamentu a sa Pro Loco e un'incorrazamentu puru, andat bene a dda lèzere a s'urtimada custa po su po s'argumentu chi proponet Zuseppe Frau, unu ringratziamentu a sa Pro Loco, pàzina setantasete. Solu ca Sili m'at frigau, sigomente su libru no est comente dda tenia iscrita jeo, issu fut in presse a dda istampare, ma penso chi dd'apet fatu po calicun'atera po mi boicotare magari, m'at pigau m'at pigau po iscurati. Ocannu chi 'enit, no, ocannu chi 'enit si presento poesia invece de dda presentare inoghe in Santu Jacu ando a Orogumini a Bidumajore sa festa. Comunque no m'aspeto forsis Sa Pro Loco Sa Pro Loco de 'idda est in guai Su presidente est tramande a sa cua. S'atera die dd'an bisu in Talasai caminande iscurtzu a conca nua. In segus Basile Dringollai che fut timinde fintzas s'umbra sua. Frantziscu cun Peppinu in su 'e Nordai lagu lagu teninde pische a lua. Poi bi fut Lichittu 'e su Segau chi 'endiat su 'inu fintzas a librettu. Po cussu a intro 'e su cassettu 'inari pagu bi nd'at abarrau. Totu in d'una domandat a Pietro, chie fut cussu, chie fut cussu chi si ch'est andau? Boh, ch'est essiu che lepore currinde, deghe litros si che nd'at leau, e tando marcadeghe e frigadinde. Sos sedilesos che nde sun istracos de peleare cun custas pessones, ma issos non sun pensande a su ritiru. Sigomente sun fintzas mesu macos e unu paghitzeddu mascartzones, giughen bene de fagher ancora unu ziru. Gràtzias a Zuseppe. Tando nois tenimus finiu. Nos iscusamus si no amus lèziu totu sas òperas e si nd'amus lèziu una po onni autore, ma si no che faghiat tropu a traddu. Ringratziamus a totus sos chi ais partecipau, chi ais iscurtau, chi ant mandau sas òperas, a Liborio Vacca particolarmente, e bos ammentamus ca sa Pro Loco est faende finas Unu cuncursu 'e poesia chi est iscadiu como dae pagu, iscrita semper, e sa cerimonia de premiatzione tiat dever esser fata su deghennoe de triulas, sa chenabura, duas dies innanti de sa de s'Ardiapè, su deghennoe de triulas. Bos ringratziamos, ateros annos. Liborio devis narrer calchi cosa? Andat bene cussu.